Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayan. Inta ibasa ti Matthew 5, versikulo 44. Ngam ita ibagak kada kayo. Ayaten nyo dagiti kabusoryo kat ikararagan nyo dagiti mangidadanes kada kayo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ado ka di patiyon kod mo. Wan manong Roman. Kahit itad kanyak ni Ma'am Rona itay. Rush ka no dagitoy. Ay, oo na yan. Naisam ni Ma'am Rona nga kita di trabaho aras. Wan nga rod manong. Amangan no subsubukan na kalaeng. Gaputa mo na, nag-apply ka iti promosyon. Siguro manong. Anya nga ya, umuna nga roden. Sige manong, tay lipas ko pa'y dagitoy. Una yan lakay. Sobramat daytan apa nag-overtime mo. Kasapulan bakit? Naskan nga agtong pala kita amin nga ipaaramid ti boss. Wen, maawatak. Ngam kaasi mo tibagim iti kastangar aramidam. Sana ka mabalin nga agriri bakit? Amom dayta. Nanumutay lang amang manggad. Apay, awan ka din ti sabali ang mabalin ang mga ramid iti ipapaaramid kan ka ti boss mo. At damat. Ngam, jakmanam mo. No apay asyak akanayon ti pangtudan na. Aglalo no kas di arash. Ala sige, husto daytan a diskusyon ta. Ingka agpadlensan, tagsangutan amangan. Talaga nga inuray ka, tapno da ka lang mo amangan. Dagiti ubing nga eh. Saan da kan ang mauray, iso nga imudadan anang rabi Oh, pare. Paada ka mat gaya man nag-apply ti promotion Uwan pare. Ag-back out kan. Ipabusoy mo langin kanyak. Ah, Uwin pare. Sakla ang ti may bagay ang mapromote. Cesar, di ka kumamatag sa iti kasta. Amin tayo, kat naikat ni ti gundaway nga ag-apply para iti promotion. May the best applicant to win. Say-sayangim laing ti oras mo, pare. Apay, saan mo nga amo nga adda bakar ko? Ha? Pare, aklo na kawan ti bakar ko. Dagiti credentials ko ti mabalin ko nga itangsit. Talaga napigsamat ti fighting spirit mo niya, ha? Cesar, jak sa amon ten magustuhan ti tenor ti sound. Ha? Pare, mairuam kan kanyak. Tinasayat, isabdang tanda ito asaritaan. Adupay ngamin ti reports anas ka ni Aramida. Good morning, Sir Eddie. Ay, good morning, Ma'am Risa. Itay ka pa'y kadidita? Wan, sir. Nangag ko ti saritaan nyo ka ni Sir Cesar. Ha? Tinasayaat. Liklikam ti makisarita kan ko na. When, Ma'am Risa? Kasta ti ugaling ni Sir Cesar. Nalaing nga ag-bluff. Kasta ka di? Amok ti ugali na. Pasig asao. Ngam awan mo ti gunay na. Medyo masurunak nga rod itay kankwanan. Gapoy tikas siya pa nagsasao na. Saan ka amamati kadagiti sa una? Puro angin laang dagijay. O sige, panawan ka pa Amom Romana. Awan ti pangabak ni Eddie kanyak. Ni, apay anak ko nam ti kasta, Cesar. Uwan tanapigsa ti kapit ko kini Boss Rona. Saan ka nga agsigsigurado, Cesar? Patyanak ka di, Romana. Ti credentials kan performance evaluation ti pakakitaan, Cesar. Saan kit di ano asino ti amamum? Ha? Pudno ti kunak. Dito'y kumpanya tayo. Awan ti kasta abukabularyo. Lakay, kumusta ngayon ti application mo for promotion? Oh, apay anag sinaay ka. Bakit? Sana siya tinapromote? Ni ka di Cesar tinapromote? When? Sayang. Ang bayam laang. Amang ano saan aparakan ka day ta posisyon. Addan tulata dumteng aparakan ka. Oh, anya nga Eddie. Kung nagtumat ngamin kan ka, asyak ti mapromote. Saan kat asika? Okay lang, DJ Cesar. Congratulations sa promotion mo. Katita, siya kun ti area supervisor yo.
Boss itan tiawag yung kanyak. Ah, Ha? Apa yang naglahat ka? wala. Boss Cesar. Kasta! Edi, nalakakamot kaya ama kasorosoro. Kat kas boss mo, ti umunang iparamid ko ka, kat agtimpla ka iti kapik. Ni, Boss Cesar. Saan sa mo takaraman dayta iti trabaho? Ne, edi, apay, saan mo nga amo nga insubordination data? Aramid mon! No saan mo kayat timayaban iti personnel office? Sige, Boss Cesar. Mabit lang ti timplahan kayo iti kapeyo. Oo na yan. Jack magustuhan ti astan ni Cesar dito yung office. Wan nga ro ti Romana. Sapay siya ti kanayo na pagpupudutan na. Huwag nga rod Aramidan na kamutan at agabo. Tila ipapaaramid na kan ka. Kaya't nangay parik na kanyak, babaak. Parparupahan nak. Di na ngamin magustuhan ti panang rival ko kankwa na iti promotion. Saan a professional ti trato na kada tayo dito yung office? Anya nga rod nga eh. Kat isuitan ti head tayo. Aganos tayo Sana mabalin kanyak ti kasta, Eddie. Makapadadal iti working atmosphere. Good morning, Ma'am Risa. Papayaban na ka no, ma'am. Agtugaw ka? Gyamanak, ma'am. Kas General Supervisor, karbangak ti mang komentar kan ka. May papaniti anya, ma'am. Nakadanon kanyak ti aramidam kadagiti subordinates mo. Siguro ni Eddie. Tinagipulong kada kayo. Saan nga importante no asino tinangidanon kanyak. Baliwa mon ti madya pa ng tratom kadakwada. Or else, mapilitan nak amangidanon iti board. Sikamot, Ma'am Risa. Kaslawan tinagkadkaduan ta. Di nak maala iti bulbuladas laang. Tikiti imbagak ti sorotang. Oh, lakay. Apay kasta ti jar mo. Nakalidliday ka. Agresign naksan bakit? Ne, apay ngay. Anya ti makagapo. Diyak maanusan ti ugali ti supervisor ko. Ni Cesar ti kunam? Wen. Agaplayak sa langan iti trabaho iti abroad. Iti jaya kanyak ti kumpare. Sige. No saan ka malapdan. No saan kan anaragsak iti trabaho. Nawayakan nga agaplay iti sa bali. Pampanunotag ngamin bakit? Sayang matitawan na panagserbik iti kumpanya mi. Wan nga rod ngamkas tinakon-nakon. Adakan ka ti desisyon. Riza, asidagan ti panag-retire ni Rona. Uwan nga rod, Ma'am Nelly. Kaya't ko ati sumukat kan kuana, katay ada pa nang isakit na iti kumpanya. Ikanak tuman iti listaan, dagiti posible nga applicants. Kan ikanak mat iti resume na. Sige, ma'am. Ipasaganak iti sekretarya. Ma'am, anda ka din napilim kadagiti inted ko anagnagan? Oh, I'm sorry, Riza. Ngamawan ti makitak a qualified kadakwada. Ha? Dayta ti pudno. Nakitak ti resume da. I was not impressed. No kasta nga rod, ma'am. Mangsapol tayo, iti dadduma. Rabiin, ngam nakasilaw payla ang ti working area ni Eddie. Kitaak man no asino ti adda dita. Oh, Eddie, si kamot gayam. Ne, good evening, Ma'am Nelly. Da kayong maggayam. Narabyan kayon, ma'am. Wan, adda nga mi dagitinas ka napalpasak. Kat si kangay. Di ka kadipay agawid? Rabina. Kuwa, ma'am. Nas ka na maaramid ko dayto ita. Ngamin, kasapulan da gito reports para iti deliberation ti board inton bigat. Kasta ka di. Yes, ma'am. Ma'am, tulungan kayon kadagiti imot nyo. Itulod kayo di car park. Saanan, Eddie? Ayabak tulatan ti guard. Sige, panawan ka pa'y. Risa,
I guess I found the right candidate to replace Rona. Asino ka di dayta, Ma'am Nelly? Nabayagan nga obserbarak ni Eddie. Iso ka di ti kayatyo para iti posisyon ni Rona, Ma'am? Wen, Risa, kayat ko ti working attitude na. Ngam kasano dayta, Ma'am? He is a rank and file employee. Is that possible? The company code says... Risa, let's get away with what the company code says. Okay, Ma'am. Da kayo ti masurot. As I was saying, kayat ko ti panagtrabaho ni Eddie. Awan ti makunakan ko na, Ma'am. Talagaan nagagat no may papan iti trabaho. Sige, itadbunto kanyak ti resume na. Kat ibagam, akayat ko ang makasarita. Romana, apay nga awan dito'y ni Eddie. Agpatimpla ako may tikapik. Apay, Cesar, saan mo ka di pa'y nga ammo ti damag dito office? Anya day ta damag? Ni Eddie, ti sumukat iti posisyon ni Ma'am Rona. Anya? Wen, Cesar, ni Eddie ti agbalin nga Assistant Chief Executive Officer. Kasanoan na pasamak day ta? Personal a choice ni Ma'am Nelly. Lakay, nginginaan dahi ti a restaurant Wan bakit? Nabayagan na kaya't nga i-treat ito eh. Ngam itala nga napasama. Ha? Amangan no. Di ka madanagan, Kara. At ang kwarta. Naalat sa ni bonus ko kas assistant CEO. Maragsa ka na. Gapo itinapintas agasat adimtengken ka. Oray siyak bakit? Nalaus unay tiragsak ko. Jack ekspektaran na mapili nak ni Ma'am Nelly para iti dayto a posisyon. Dayti siguron ti sobandag iti amin a sakripisyong lakay. O sige bakit? Ag-enjoy ta amangan. Enjoyin ta ambience iti dayto a restaurant. Come in. Good morning, boss. Oh, Cesar, sigamot gayam. Wen, Boss Eddie, kahit ka kumama ka sa Rita, numabalin. Angam no, busy kayo. Kat baliwak tulangan to may makisarita. Sige, agtugaw ka, Cesar. Agyamanak, boss. Pinatgam tikid daw ko. Dilat ng tiyawag mo kanyak, Cesar. Ni, nakababayin mata, boss. Saan, Cesar? Sana napatag kanyak ti kasta titulo. Anya ti may paigukan ka? Sir, umayak ko madumawat kan kay ti pamakawan. Gapo kadag iti madingin nararamid ko kan kay ti kalabas. Ti kinapangas kan tinagtagipasit kay di. Sir Eddie. Amom Cesar, awan kanyak dagi jayan. Saan ko kami niya ugalit agimulmula iti sakit tinakam? No kasta nga rod. Agyaman ako no kasta. Kat ikarik. Baliwa kong ti ugalik. Narigat nga ipatag ti tao ang nakaaramid kada tayo iti dakas. Narigat ida apakawanan. Ngam babaan iti pamati tayo iti Diyos. Kan babaan iti grasya na masursuro tayo matlaang ti mamakawan. Papagayam, ditan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok dito programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biang. Insurat para iti radyo ni Maya Santos. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo.